Yepyeni bir video ile herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Neyse bugünkü ürünümüze gelelim. Ama ilk olarak bu ürünü nasıl aldığımızdan bahsedeceğim. Bir arkadaşım mekanik bir klavye istiyordu. Bana danıştı nasıl bir klavye alabilirim? İşte şu kadar bütçem var. Nasıl bir klavye önerirsin diye. Daha sonrasında bir araştırma yaptık ve bu mekanik klavyeyi bulduk. Ya ben olsam biliyorsunuz ki Blue Switch tercih ederdim. Ama arkadaşımın ses sıkıntısı olduğu için Red Switch tercih ettik. Neyse lafı daha fazla uzatmıyorum. Hemen ürünümüze geliyorum. Evet, ürünümüz Rampage'in Xero serisinden Red Switch'li mekanik bir klavye. Bu klavyeyi arkadaşıma almış olduğumuz için o ürünü ilk önce eline alıp açmış. Sağ olsun hemen bize incelememiz için gönderdi. Biz de lafı daha fazla uzatmadan şimdi hemen kutuyu incelemeye geçelim. Let's go! Evet, ürünümüz burada. Ürünümüz Rampage'in Xero modeli. Şurada RGB ışıklara sahip olduğu belirtilmiş. Türkçe Q tuş dizilimine sahip. Ayrıca şurada OTEMU Red Switch'lere sahip olduğu belirtilmiş. Anti-ghosting özelliği varmış. Bu genel olarak çoğu mekanik klavyede olan bir özellik zaten. Yani aynı anda birden fazla tuşa basarsanız hepsini algılayabiliyor. Yani oyun oynarken bir sıkıntı yaşamazsınız bununla alakalı olarak. Multimedya tuşları ayrı olarak konumlandırılmış. Ayrıca bilek desteğinde sahip olduğu belirtilmiş. Hemen hızlıca arkasına bakalım. Arkası da yine aynı şekilde mat yüzeyde klavye görseli parlak olarak işlenmiş. Burada özellikler yazıyor. Bu özelliklerin hepsinden zaten birazdan bahsedeceğim. O zaman kutuyu açmaya geçiyorum. Evet, ürünümüzden ilk olarak bir tane tuş çıkartma aparatı çıkıyor. İçinden bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunun içerisinde Türkçe dil seçeneği de mevcut. Dilerseniz buradan da yine bakabilirsiniz özelliklerine. Ayrıca garanti belgesi de burada bulunuyor. O yüzden bunu saklamayı unutmayın. Bunu da kenara alıyorum. Klavyemizi çıkartıyorum. Evet, bu yandaki süngerler güzel bir şekilde muhafaza etmiş ürünümüzü. Bunları da hemen kenara alayım. Şöyle. Evet, klavye bayağı ağır bir klavye. Yani kavgaya girsen girersin. İlk olarak kablosuna bakıyorum. 1.75 uzunluğuna sahip örme bir kablo. Şöyle yakından da göstereyim. Gayet kaliteli örme bir kablo. Şöyle kablosunu da kenara alıp genel olarak bakıyorum. Numpad'imiz ayrı olarak konumlandırılmış. Yön tuşları yine ayrı şekilde. Multimedya tuşları da üstte ayrı olarak konumlandırılmış. Yani karşımızda tam bir klavye var. Daha önceden alıştığımız %60'lık %80'lik klavyeler gibi değil. Gerçekten olması gerektiği gibi. Ayrıca Enter tuşunun büyük olarak konumlandırılması da güzel olmuş. Daha kullanışlı hale getirmiş. Büyüktür küçüktürle Shift'in de ayrı olması yazılımcılar için güzel bir özellik olmuş. Hemen şurada gözüme çarpan küçük bir bilek desteği var. Yani bilek desteği olarak yarım bir bilek desteği olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu klavyeyi diğerlerinden ayıran en büyük özelliklerinden birine geliyoruz. Şöyle bir aparat koymuşlar. Dilediğiniz gibi buraya telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Ben şimdi deneyeyim hemen. Gördüğünüz gibi şöyle telefonu koyduğumda rahatlıkla burada durabiliyor. Yan olarak koymak isterseniz yan olarak da koyabilirsiniz. Yani oyun oynarken aynı anda bir şey izlemek isterseniz telefonunuzu da buraya sabitleyebilirsiniz. Nereye koydum, düştü, kaydı derdi yok. Direkt buraya koymuşlar. Yani çok gerekli bir özellik mi? Tartışılır. Bence çok da gerekli değil ama kullanışlı, ergonomik olmuş. Onu söyleyebilirim. Buradaki çekmecemizi bu şekilde istediğiniz gibi açabilirsiniz. Telefonunuza göre ayarlanabilir. Kademeli olarak açılıyor. Yani daha ince bir telefonunuz varsa bu kademede de sağlam bir şekilde duracaktır. Tuşlarımızın switch'ine bakalım. Tuşlarımız klavyeye gömülü durumda olduğu için elle çıkartmak biraz zor oluyor. O yüzden bir aparat koymuşlar. Bu da güzel düşünülmüş. Hemen aparatımızla tuşlarımızı çıkartalım. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde tuşları çıkartabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Red Switch'e sahip bir klavye. Red Switch'e özel red ojelerimi de sürdüm sizler için. Şurada markası yazıyor. Siz göremiyorsunuz ama ben buradan okuyabiliyorum. RGB OTEMU Red Switch'lere sahip. Böyle bir klavye için güzel bir marka. Hemen geri takıyorum. Geri takarken de çok rahat bir şekilde geri takabiliyoruz. Şöyle hemen bir tane daha tuş çıkartayım. Şöyle yakından göstereyim. Tuşlar çift lazer baskıyla üretildiği için hiçbir şekilde çıkma, hani zaman içerisinde aşınarak çıkma yapmaz. Bu da güzel bir özellik. Sadece bazı tuşlarda sonradan eklemeler olmuş. Mesela multimedya tuşları. Burada yön tuşlarındaki işaretler sonradan basılmış. Yani belki onlar sonradan çıkabilirler çok uzun vadede kullanımdan sonra. Ama hiç zannetmiyorum. Zaten sonradan baskı olan tuşlar çok fazla sık kullanılacak tuşlar olmadığı için herhangi bir şekilde sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum.
Şurada üst tarafta bu klavyeyi özel yapan bazı tuşlar var. Bunlardan biraz sonra güce bağladığımda zaten bahsedeceğim. O yüzden şimdi çok fazla anlatmıyorum. Hemen bir de arkasına bakalım. Bu arada klavye gerçekten ağır. Klavyenin tamamı olduğu gibi arkası da ABS plastikten üretilmiş. Hiçbir yerinde herhangi bir metal aksam bulunmamakta. Sadece içerisinde tuşların bulunduğu plaka metal yapılmış. Şurada 2 tane kaymayı önleyecek kauçuklar konulmuş. Burada 2 tane ayağı mevcut. Bu ayaklar da gayet kaydırmaz bir şekilde yapılmış uçları. Ama mesela şurada 2 tane daha kauçuk olabilirdi. Ayaklı kullanmak istemeyenler için, kaymasını önlemek için. Neyse biraz sonra ona bakarız. Zaten ağır bir klavye olduğu için çok fazla kayma yapacağını düşünmüyorum. Bunlar kademeli olarak değil. Bakıyorum, evet, kademeli değil. Tek bir kademesi var. Aç ya da kapat şeklinde. Bakalım kaydıracak mı? Evet, şöyle bir bakıyorum. Masa sallanıyor ama klavye yerinden oynamıyor. Zaten dediğim gibi ağır bir klavye olduğu için kauçuklar da var zaten arkasında. Hiçbir şekilde kayma yapmıyor. Şöyle seslerine hızlıca bakıyorum. Red switch olduğu için geri tepme yapmıyor. Daha az ses çıkartıyor. Gayet güzel. Çok ufak bir yankı yapıyor içindeki metal plakadan dolayı büyük tuşlarda. Yani şunda olmuyor mesela, Enter'da. Eğer dilerseniz benim gibi Blue Switch seviyorsanız Blue Switch versiyonu da var. Aynı klavyenin Blue Switch'ini de alabilirsiniz. Ama bu da gayet güzel olmuş. Hemen güce bağlayalım. Bir de RGB ışıklarına bakalım. Klavyemizi güce bağladık. Şimdi efektlerden önce şu üstteki tuşlardan biraz bahsetmek istiyorum. Burada metal olarak ses ayarlama tekerimiz mevcut. Şimdi istersek hemen müziği başlatabiliyoruz buradan. Şöyle sesini de buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle hafif kısayım. Gerçekten çok kullanışlı bir özellik olmuş. Ben çok beğendim. Burada böyle bir tekerleğin olması. İstersek de rahatlıkla şurada tuşa basarak müziği durdurabiliyoruz. Ya da bir sonraki şarkıya geçmek için ya da bir önceki şarkıya geçmek için, şarkının başına geçmek için bunları kullanabiliriz. Video izliyorsak buradan da durdurabiliyoruz. Hemen başlatıyorum. Bir sonraki şarkıya geçebilirim. Böyle rahatlıkla durdurabiliyorum bir tuşa basıp. Daha sonra şurada hemen 3 tane ledimiz var. Buradan num lock'umuzun, caps lock'umuzun ya da scroll lock'umuzun açık olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. Burada 4. olarak Windows'un kilitli olup olmadığını da görebilmek isterdim ben şahsen. Çünkü oyun oynarken çok kullanılan bir özellik olduğunu düşünüyorum. Bunu da ekleselermiş güzel olurmuş. Şimdi ışığı biraz daha kısayım ki renklerini daha iyi görebilelim. Modlarına bakalım. Burada ayrı olarak konumlandırılmış 5 adet oyun modumuz var. Bunların bu şekilde ayrı olarak konumlandırılması da güzel olmuş. Şimdi hemen ışıkları kapatıyorum. İlk olarak oyun modlarına bakmak istiyorum. En çok onları merak ediyorum çünkü. Hemen M1'e basıyorum. Şurada yön tuşları da yanıyor. M2'ye geliyorum. Daha geniş bir yer almışlar. Bir de şurasını almışlar. M3. Bu da bu şekilde. M4. M4 kullanışlı olmuş. M5'e geliyorum. RGB ışıkları işte burada görebiliyoruz. Bütün oyun modlarını dilediğimiz renge çevirebiliyoruz. Bunu da hemen bir tane deneyelim. Mesela burada ben WASD'nin açık olmasını istiyorum. Hemen Fn artı Escape tuşuna basıyorum. Daha sonra W'ye bastım. A'ya bastım. Zaten SD açık. E ile F'yi kapattım. WASD'yi açık hale getirdim. Yani istediğimiz gibi bütün tuşları kişiselleştirebiliyoruz. Dilediğimiz gibi yaptıktan sonra hemen Fn artı Escape'e tekrar bastığımızda tuşlar sabitlenmiş oluyor. Hemen efektlerimize göz atalım. Fn artı F9 tuşuyla efektlerimize geçiş yapabiliyoruz. Bu tuşlar biraz farklı yerlere konumlandırılmış ama öğrendikten sonra hızlıca yapılabilir. Devam ediyorum. Böyle bir renk geçişlerinin olduğu bir efektimiz var. Bu da tam bir RGB, rengarenk. Devam ediyorum. Bu da bastığımız tuştan sonra hepsini yakmaya başlıyor. Ben bu tarz efektleri çok beğeniyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. F9. Bu da bir dalga efekti. Dilersek efektleri hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Fn artı soru işaretine bastığımızda mevcut efektimiz yavaşlıyor. Fn artı tireye bastığımızda da hızlanıyor. Hemen bunu gösteriyorum. Fn soru işareti. Ve yavaşladı. Şimdi hızlandırıyorum. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde akmaya başladı. Ben biraz yavaşlatayım.
Dilersek efektimizin parlaklığını da dilediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bunları da Fn artı Page Up ya da Fn artı Page Down tuşlarıyla yapabiliyoruz. Hemen Fn artı Page Up'a basıyorum. Bu şekilde arttırmış oldum. Fn artı Page Down'a basıyorum. Gördüğünüz gibi tamamen gitti. Bu şekilde parlaklığını istediğimiz gibi ayarlıyorum. Ben şimdi en parlağını getirdim. Dilersek bunun rengini de değiştirebiliyoruz. Bunları yapmak için de Fn artı yön tuşlarını kullanıyoruz. Aşağı ve yukarı tuşlarıyla renklerini değiştirebiliyoruz. Hemen onu da yapıyorum. Fn artı tuşa basıyorum. Böyle gördüğünüz gibi RGB renk geçişleri olan bir efekt oldu. Mavi, mor, sarı. Bu şekilde istediğimiz renkte yapabiliyoruz efektimizi. Ben şöyle hemen RGB'ye alıyorum ve devam ediyorum. Fn artı F9 tuşuyla. Şimdi mesela bunun rengini değiştireyim. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde hepsinin rengini değiştirebiliyoruz. Devam ediyorum. Böyle sabit bir şekilde görebiliyoruz. Bu da RGB renk değiştiren bir mod. Bu da Rainbow efekti. Her satırı farklı renk konumlandırılmış şekilde. Devam ediyorum. Evet, bu da yılan modu. Kardeşim, yılan yap kendini. Neyse, devam ediyorum. Bu da bastığımız tuşu yakan efekt. Evet, gördüğünüz gibi efektlerimiz bunlardı. 14 farklı efektimiz var. Yani dilediğiniz gibi hızını, rengini, parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi kırmızı bir Rampage logosu mevcut. Kaliteli gözüküyor gerçekten. Hemen yakından da göstereyim size. Bunun rengini değiştiğini zannetmiyorum. Zaten Rampage'in genel rengi kırmızı olduğu için. Klavyemizin yanında da RGB şeritlerimiz mevcut. Hemen onları da göstereyim. Bu RGB ışıkları da istediğimiz gibi kontrol edebiliyoruz. Statik renk modlarını değiştirmek için Fn artı Print Screen tuşunu kullanıyoruz. Dilerseniz ben sabit renk kullanmak istemiyorum, RGB renk geçişleri olsun derseniz bunun için de Fn artı Insert tuşunu kullanabiliriz. Hemen şöyle gördüğünüz gibi böyle dilediğiniz gibi renklendirebilirsiniz. Bu arada gözünüze çarptı mı bilmiyorum ama tuşların her biri farklı şekilde konumlandırılmış. Hepsinin eğimi farklı. Bunu tamamen elimize nasıl ergonomik gelecekse o şekilde konumlandırılmışlar. Yani yamuk yumuk olduğundan değil, tamamen ergonomi açısından bizi düşünerek tasarlamışlar. Evet, zaten alıp kullanırsanız ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tuşlar tam parmak hizanıza gelecek şekilde tasarlanmış. Ayrıca yandaki ışıklar da tasarım olarak klavyeye çok güzel bir hava katmış. Bu da beğenildi. Ayrıca söylemeyi unuttum. Fn artı End tuşuna basarak Fn tuşunu kilitleyebiliyoruz. Böylece bütün modlarımızı, klavyemizi daha yakından görmüş olduk. Evet, ürünümüzü detaylı bir şekilde inceledik. Şimdi videonun en eğlenceli kısmına geliyoruz. Oyun testine. Hadi geçelim. Karşılaşma bulundu. Yep. Rakip Vaa, çok tunuz ama çok tunuz. Hadi bakalım. Kulaklıksız olarak oynuyorsanız Red Switch ses olarak tabii ki de daha rahat ettiriyor sizi. Ama geri tepme olmaması, yani şu an ben yadırgıyorum mesela. Hani BlueStitch'e alışmış olduğum için çok sakin geliyor bana. Ama bunların dışında gerçekten çok güzel klavye. RGB ışıkları gerçekten çok güzel yapmışlar. Yani şu an kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şu an benim açımdan çok güzel gözüküyor. Şıkır şıkır bir klavye, yani daha ne diyeyim. Olumsuz olarak söyleyebileceğim tek bir şey var. Bilek desteği var diye belirtilmiş ama yarım bir bilek desteğine sahip ve hiçbir şekilde bilek desteği varmış gibi bir hissiyat vermiyor. Onun dışında ben bütün özelliklerini beğendim. Klavyeye özel olarak yapılmış kullanışlı sade bir makro programımız var. Buradan tuşları seçerek makro ya da başka atamalar yapabiliriz. 3 adet profil mevcut. Bunların arasında hızlıca geçiş yapabiliyoruz. Işık moduna geldiğimizde tüm ışık modlarını buradan görebiliyoruz. Hem parlaklığını hem de hızını buradan ayarlayabiliriz. Ayrıca makro bölümünde
bölümünde de istediğimiz kısa yolları oluşturabiliyoruz. Bence program gayet başarılı olmuş. Ve oyun testini de bitirdikten sonra kapanış yapıyoruz. Eğer ürünü almak isterseniz aşağıda farklı sitelerden ürünün linkini bırakıyorum. Eğer Blue Switch tercih etmek isterseniz Blue Switch versiyonları da mevcut. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Önerilerinizi ve tavsiyelerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Bye bye.